Hallelujah, Abeipa moh cha reithaipa ta y mawh sy. COVID-19 lockdown vâta, a pakhu thei leipa ta, chhynô zydua kha pachâ ta, eima palôh a lie ta, chhynô liata a pakhu awpa bô kawpa pi ta, eima pachârôh ta, eima thlazo ta, cha zydua hlâta chhynô eima vâna he a pasa chaipa hawhta pahno ta, kei chhao ta chhynô vâ kaw ta, chavâta chhynô liata a pakhu thei tlôh leipa ta, lockdown chhôh heta kheihta ma châ aw tahpa he pachâna liata hluh kaw ta, chavâta tanoh ta ei bie reih awpa biepipa cha, lockdown chhôh ta chhôhkha ta Khazohpa reithai nawpa dâh tahpa vaw hmâ sala. Zawhana bô 4 châ 21 liata eima moh khiahta la Zisu ta chanô chho ta, Chanô, ei bie zoh teh, he tlâh cheingei leipa liata chhao, Jerusalem khih cheingei leipa ta chhao, Paw nama chhy daihti a tlô aw, tah ta. He liata heta reipasia kaw ta, Paw he Jerusalem liata cheingei leipa chhao, he tlâh lei cheingei liata chhao ta Zisu ta nama chhy daihti vaw tlô na tah ta. He he, tahmâ tlô kawpa ta pahno ta, thokha la, chhynô liata cheingei ta Khazohpa reithai khohpazy, chhynô liata cheingei khei ma Khazohpa reithai awpa tahpazy he, keima cheingei chhao vaw châ tyh ta eima y hawh lô ta pangiasa ta. Anodeikua la vaw châ hlei lei ta, Khazohpa he eima yna su tawhta chôta vaw reithai thei ta. Chavâta, he lockdown chhôh heta keima ta bie vaw tah khohpa la, chhynô pangai thei leipa ta, chavâta, Zawsua bô 24 châ 15 liata eima moh châ khiahta la, keima nata ei chhôhkha ta la Khazohpa nei chakao aw ta. Chavâta he lockdown chhôh heta, Khazohpa he eima chhôhkha ta chakaona châta hmâ sila tahpa he ei khoh kaw. Thokha la, eima nô nata pawzy a pakhu dia ma lei vei ta, eima unawhnazy a pakhu hawh lei vei ta, chhynôzy pangai hawh lei vei ta, a chhuah chhâpazy hawh lei vei ta, a chhâna nano nano vâta, chhôhkha a ki kawpa ta pahâna a pakhu thei leipa hi, eima hluh kaw na ta ei pangiasa, keima eima chhôhkha cheingei chhao a ki thei tyh pi, a bô palyu hra pi. Chavâta he lockdown liata eima tao theipa la, a chhuah bô leipa ta, chhynô ano ei ta pangai bô leipa ta, a rai no kawpa ta, a chhôh liata heta, Khazohpa he reithai khoh pi ta, hmo khata ta a pakhu khoh beih leipazy, hmo khata ta chhynô pangai thei leipazy chhao kha, he lockdown chhôh he la o liata ypa chô eima châ vâ heta, Khazohpa hmo khata eima reithai theina tahpa kha pahno sila. Tawhta, chhynô a châ lei vâta dutla leina tlyma, chhynô châ lei vâta pahâ leina eima hneipa tlyma, he hawhpa chyhsa he y thei pi ta, keima chhao ei châ hlâ palyu hra, anodeikua la, Mathai bô 18 châ 20 liata kha eima moh khiahta la, chyhsa pano tlyma, pathôh tlyma, ei moh ta ama pakhuna maih liana chata, ama hry liata y tyh tlôh na ta, tah ta. Eima pahno awpa ta ei khoh kawpa la, chhynô pangai thei hra lei vaw sila, o chhôh liata eima chhôhkha ta, Khazohpa eima padao khiahta la, pano tlyma pathôh tlyma eima châ khiahta la, Khazohpa Thlahpa Pathaihpa he y lymâ, Khazohpa Thlahpa Pathaihpa yna he hmo peimawh chaipa châ, chhynô liata a pakhu sila Khazohpa Thlahpa Pathaihpa keimo liata y tlôh lei khiahta la, phahnai lei vei, o liata chhao châ sala, Khazohpa Thlahpa Pathaihpa ta mi ypa khiahta la, kha kha hmo sôh chaipa châpa ta ei pahno, chavâta, he lockdown chhôh liata heta, chhôhkha eima tah khiahta la mo pakhâ la châ thei vei, pano tlyma pathôh tlyma hluh via chhao eima châ thei ngâ, chavâta eima chhôhkha heta Khazohpa moh ta a hmô pakhu sila, Khazohpa moh ta hmo tao sila tahpa he vaw khoh hmeiseih ta. He lockdown he Bible eima za pakai châ khiahta la Bible nata zy a vaw pazao khina hnei hluh kaw ta, Puasaina bô 12, châ 22 kha eima reih châ khiahta la, hi saw sôh la aw ei chi ta, rahô liata thisaih liana chata ny aw ei chi ta, chatawhcha chhikao luchô liata nata chhikao tôh miano liana chata, rahô liata thisaih cha hnia mu vy, chatawhcha khih deihlâh hlei cha ahy hmahta o tawhta pua aw vy ei chi, tah ta. He liana heta keimo hawhta lockdown vâ ma châ palyu hra, ahy hmahta Israel syna kha, khazia zaw pakhô za kha la, ahy hmahta pua awpa kha pasai vei, keimo hawhta lockdown hawh palyu ma châ hra. Khano kha Bible liata a rao ma pahno leipa ta ei reih pachhei pathei châ khiahta la, na vaw pachâ la, a zo za khih dei o liata hrai khô ta my na kha ama y chakhy awpa la pangiasa na, thina vaw tlô awpa châta kha vâta pachârôh kawpa ta, y ei ta thla ma châna sa kaw na ta ei pangiasa cha ma. Anodeikua la a dao lei châ khiahta la na pachâ thai u la, na ngia thai u la. Anodeikua la, khata la ama y chakhy awpa ta pangiasa tia hra na, Khazohpa moh padaopa ta ei pangiasa. Chavâta he lockdown zy chhao he, chi lâta zy, phalei lâta zy eima sai châ khiahta la, hmo phalei ngâsâpa châ ta, anodeikua la he lockdown heta, eima chhôhkha liata eima likah pha khao leipazy, Khazohpa bie pachâ pahmô thei khao leipazy, Khazohpa bie eima reih khoh thei khao leipazy kha, daihti phapa châta, la sila he daihti he, Khazohpa bie reih pahmaohna châta zy, Khazohpa bie pachâ pahmaohna châta zy hmâ sila tahpa kha, vaw reih khoh hmeiseih ta, tawhta, Mara saw, keima lia chhao châta, eima pachâna liata Khazohpa nona lâ khei ma a pakhy awpa ta pachâna he pha lei ta, chavâta he lockdown chô heta, eima rai tlyh kaw sai ta, tao awpa hnei leipi ta, âmo pi ta, thô pi ta, phone zy hria pi ta, cha cha tlâ cha, chavâta he lockdown chô heta la, pahâ nona lâ châ lei ta, hriatua tlyma, pakhy tlyma, pahâ no tlyma, kheihawhpa noh rai nama rypaw da châ sala, eima rypaw da châ sala, ei thôh cha he chhôhkha ta pakhyna hnei hmâ sila tahpa ei khoh hmeiseih. Chavâta he lockdown chô heta, chhôhkha ta Khazohpa lâta reipha cheina daihti ta zy, chhôhkha ta Khazohpa hniana daihti ta zy he hmâ sila, Khazohpa chakaona châta, he daihti he hmâ pha hnei sila tahpa kha ei vaw reih khoh hmeiseih. Ei sermon a nathlietuhpa zydua, Abeipa ta byhnâ cha pie mawh sy.